أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم تدانى فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فتمارونه ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه تزلت ولقد رآه تزلة أخرى سدرة المنتهى إنها جنة المأوى صدق الله العظيم. أستغفر الله ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة عليا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولأصحاب الحقوق الواجبة عليا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه والتابعين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم الإمام محمد
محمد بن علي بعلوي وسيدنا حبيب عبد الرحمن الصقر سيدنا حبيب عبد الله بن أبي بكر علي دروس ثم إلى أرواح جميع سادتنا علي أبي علوي ثم إلى روح مؤلف سمت الضر الحبيب علي بن محمد الحبسي ووالديه وأولاده وأزواجه ومسيه وتلامذته وأصولهم وفروعهم وثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى روح ثم إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري ثم إلى أرواح والدينا ومسيهنا وجلوكك علينا ومن كان في سابقه حاضرا معنا في هذا المجلس الشريف وأموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات وأن الله يجعلنا وإياكم من المتقين الثابتين على القدم القويم وفي صحبة الرسول الكريم ويدخلنا في حجب أهل الله المفلحين ويمن بالشفاء واللطف لنا خاصة وللمؤمنين عامة ويجعلنا من الراديين المرديين الحادين المهديين ومن حضر هذا الجمع يكتبه الله من المتقين الصالحين وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين ويكتبنا في ديوان عباده المتقين وأن الله يثبت قلوبنا وألسنتنا على ذكره ومحبته يصلح لنا الأحوال يتقبل منا الأعمال ويبلغنا منازل الرجال إلى حضرة نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. يا الله صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. صل وسلم وبارك عليه. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها عسل لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر بالقول أشراق. يا ربي صل على محمد في بدر في القول أشراق. يا ربي صل على محمد أقرب داء يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأسدا. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأسدا. يا ربي
على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد من بالشقاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. ربي صل على محمد واجمع من الذنب ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من السمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تأواق. يا ربي صل على محمد وسهل ما قد تعوى. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تألق. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نور الذي أرجى
وسبها إلا لكون الحب فيها للهم فيها خيما صلوا على نور الذي
عليه وسلم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي السلطان الوالي برهان المبسوط الوجود كرمه وإحسانه تعالى من وذم شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علما وبسطهم من بدل منة ما جرت به في أقدار الكسمة فارسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمة تعلقت الأجل بالخلق هذا الأجل المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المدلال وما عظم هذا الفضل الذي فرض من حضرة الإنسان سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود فتأثرت بوجودها أكناف الوجود وترد البرد الأواني بتراد التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار بدله القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تقرره بكثرة الترداد حيث برز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سن تصوه بقلب مليب إلا من سوابق بر الله على هذا النبي يا لقد سروره قد توالى بحبيب عم الألام نوالا جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا ولترقى بالحسن على مقام وتلاها بمجده وتعالى لا حاجة العلوم مثلته بشرا كاملا يزيء الضلال وهو من فوق علم ما قد رأته بمئة بشؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعزز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجلال انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق نور وتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم فمن باجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدوا إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم
أسرع الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. يا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تغرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإتقان صلى الله عليه. تثبت بها في صدور من الإيمان قواعد وتلو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وصديق سوائد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بالتبليغ ليلقي من فرده ونبله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ رسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من أمتي بشرا كثيرا صلى الله عليه. فكان في ظلمة الجليل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعجمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل صلوات واسمائها وأنت تحية أوسائها على هذا العبد الذي وفى بك العبودية وبرز بها في الأتي الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويعتب بها بنية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا شهوة المجد بقربه وتفيأوا جلال الشهر في العزل بيده وحبه ما أترى الأقوال بنشر ذكراهم نسير. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا سيد والسادات يا بالحمام يا سيد والسادات يا
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يسمع ويمسي في سرور وابتهاج صلى الله عليه بقرب جهور إشراقها جشرات والعيون متشوفة إلى بروجه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفصل العبارة مولنة بكمال البشارة وما من حمل حملا في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تنجل الأرض والسماوات متدمية مثل القرى بملاقاة أشرف البريات وبروجه من عالم العفاء إلى عالم جهور بعد تنقله بالبطون والجهور فأشهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعجيم ببروج هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيم وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تصل وألسنة الملائكة بتبسيط للعالمين تعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كسفت كنا هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الزهور نورا فاق كل نور وانفذ الحق حكمه ألا من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومسارقة لها فيها جسمات الممدود. بحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية وما هما من الحور العين من كسم الله له من الصرف بالكسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود
فانفلق سبح الكمال من النور أن أمود وبرد الحامد المحمود مذعن لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. طلع البدر علينا بسلامة الوداع وجب الشكر علينا فدعا للهدى طلع البدر علينا من سنة الوداع وجب الشكر علينا فدعا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. ربنا صل على من حل في خير البقاء وسبيل الستر علينا يا مجيبا كل داء يا مجيبا كل داء طلع البدر علينا من سنة الوداع وذاب ستر فإذا بدا أنت في كل جميل وجمال يمطى قد تجليت لقلبي مسبرا دون كده قال البدر علينا بلسانية ولا أعجب سكر علينا بدا للهداية على عسك الجمال قام الله اتباع ولبسنا ثوب عين بعد تبيك الرقاع
أنت نسخة أكوان فيك سورة رحمن تجمع صورة قرآن بسم الله الله بسم الله نصنعه أكوان فيك سورة رحمن تجمع صورة بسم الله الله بسم الله يمين فاته وسر سهيلا تمر ثم الحسن فهو غير الله غير الله أنت نزعة أقوال فيك سورة رحمن بسم الله الله بسم الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق قال صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا ذر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الكسال والمبد المطوي على المعنى الجزي إذا دعا المسكين أجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله معسولة أهلكه الهيبة الكوية التي ترتئد منها فرائس الأغنياء من البرية ومن نزرة به تطرت الطرق والمنازل وبأرض ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في الهلك والخلق بأشرف خصوصية فما من ملك في البرية محمود إلا وهو متلقا عن جين الوجود أجملت في وصف الحبيب وسنه والعلا في مدي ومكانه أوصف إذن تعالى مدها أجت على نفسها بإناني وقد انبسط الكلام في تدوين ما أفاد العلم من وقع مولد النبي الكريم
وحكاية ما أكرم الله بها العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك إنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الحتم كما يسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مذكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود زافرة وعلى باب عزته تهد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القرب ومجهر قاسم أمدادك في عبادك وشاكك إرسادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجر الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من صرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا
وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وأم ببركته وصري بوجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعدم راية الدين القومي في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واقصب اللهم كربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتعييد من عندك ونصر المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الحمد لله. الله العلي العظيم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وخصوصا إلى روح سيدة خديجة الكبرى سيدة فاطمة الزهراء سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا الحسن وسيدنا حسين علي زين العابدين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن إسحاق سيدنا البكر المقدم الإمام محمد بن علي بعلوي ثم إلى روح حبيب حامد بن عباس بهاسم وإلى روح الشيخ محمد عرصات بن عبد الله البنجري وجميع مشايخنا وإلى روح شيخنا مربي المسيح محمد زين بن عبد الغني البنجري. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الرحيم الذي سمل عباده بإحسانه كراما منه وفضلا وبلغ كلا من أهل وداده غاية مراده ووصل له بإنعامه زيلا وفاوت بين الناس في الخلق والخلق والعقل والرزق حكمة منه وعدلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ثابتة عقلا ونقلا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه من أشرف العناصر وأكرم القبائل أصلا. أما بعد فهذه نبذة من مناقب أم الحسنين الزهراء البتول سيدتنا فاطمة بنت سيدنا الرسول. Syukur alhamdulillah, kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca alhamdulillah, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita nikmat-nikmat yang sangat luas. Kita diberikan iman Islam,
dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad, dijadikan dari ahli sunnah wal jamaah. Kita diberikan oleh Allah kesehatan, keafiatan, diberikan taufik hidayah, serta kita diberi pertolongan oleh Allah. Kembali kita berhadir di majlis ini bersama-sama dengan beribadah, mengagungkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad. Kita bersalawat, berzikir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita. Mudah-mudahan segala apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa ibu bapa kita diampuni oleh Allah, dan semoga Allah taala ridha kepada kita semua dan kita mendapatkan keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita mengambil barokah membaca sebahagian manaqib riwayat hidup Sayyidah Fatimah Az-Zahra, anak Nabi kita yang perempuan. Semoga Allah Ta'ala mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan Allah menolong kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Ayah Sayyidah Fatimah Az-Zahra adalah penghulu dunia akhirat, semulia-mulia dari makhluk Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ibunya Sayyidah Fatimah yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra, orang yang beruntung dengan mendapat kemuliaan dunia akhirat. Memuliakan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi bangunan rumah, dan mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril. Dan adapun suaminya Sayyidah Fatimah adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, yang mengatakan kalimat hak pada waktu marah dan waktu senang, dan bergelar Asadullah, yang yaitu singanya Allah yang mengalahkan musuh. Dan apakan lagi dua orang anaknya yang sangat mulia, yaitu Abu Muhammad yang bernama Hasan dan Abu Abdullah yang bernama Husain. Keduanya adalah penghulu kaum pemuda dalam surga. Dan apakan lagi dari anaknya yang perempuan, yaitu Zainab dan Ummu Kulsum. Maka kelebihan keduanya sudah maklum, sudah diketahui, dan bagi keduanya yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain mempunyai tempat yang selalu berkesan dalam hati Rasulullah. Mereka adalah sebagian ahli rumahnya yang suci, sebagai benteng sebagai bintang yang menerangi, bintang-bintang keamanan bagi makhluk, dan bagaikan kapal yang menyelamatkan dari segala bencana. Sayyidah Fatimah Az-Zahra lahir di negeri Makkatul Musarrafah sebelum dibangkitkan Rasulullah 5 tahun. Jadi sebelum Nabi diangkat jadi Rasul 5 tahun, berarti Nabi umur 40 diangkat jadi Rasul, dikurangi 5 berarti umur 35 tahun. Sayyidah Fatimah lahir, adalah kelahiran ini orang yang suci pada tanggal 20 Jumadil Akhir. 20 Jumadil Akhir sidin lahir pada hari Jumat yang terang. Telah memancar mukanya yang cemerlang dan menamai akan dia oleh ayahnya yaitu Rasulullah dengan nama Fatimah.
karena Allah. Jadi artinya, arti Fatimah itu yaitu Allah melepaskan akan dia dari api neraka yang bernyala-nyala. Jadi itu artinya. Dan lagi beliau dinamai dengan Az-Zahra karena ia adalah bunga yang harum, Nabi seabdul-abdul makhluk dengan tiada ragu. Dan digelar lagi Al-Batul karena beliau memutuskan diri untuk beribadah pada apa yang ia perbuat dan apa yang ia kata. Jadi sidin meniatakan apa yang sidin kerjakan, apa yang sidin kata, itu diniatkan sidin untuk ibadah. Dan mengkunyahkan kepadanya oleh Rasulullah dengan Ummu Abiha. Jadi panggilan sidin sehari-hari Ummu Abiha. Itu panggilan Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Jadi Sayyidah Fatimah beliau mengobati luka ayahnya pada hari perang Uhud. Jadi waktu Nabi perang Uhud, Nabi luka, Sayyidah Fatimah mengobati, dan Sayyidina Ali yang menumpahkan air, artinya membasuhkan luka Nabi, dan Sayyidah Fatimah yang membasuh darah dari muka ayahnya yang mulia. Perang Uhud lah. Nah nih, itu perang nang mana banyak dari kaum muslimin yang meninggal perang Uhud nih. Dan ketika itu Nabi pun sidin luka juga. Dan tadi darah tadilah ditahani Nabi kada sampai gugur ke tanah. Karena Nabi sidin kasihan lawan umat sidin. Karena malaikat Jibril datang, jar malaikat seandainya darah yang gugur ke tanah, ulun balik ini negeri kampungnya, ulun tinggal makan, ulun binasakan ya malaikat Jibril. Lalu Nabi menahani luka sedikit supaya jangan gugur ke tanah. Lalu Nabi dibawa ke sebuah goha lah, dan diobati Nabi nih. Nah itu perang Uhud. Padahal sudah diatur Nabi sidin ahli dalam berperang. Sebelum perang itu sudah diatur sidin pasukan pemanah itu di atas gunung begana. Nah jadi sebenarnya sudah menang pasukan Islam nih lah, menang sudah nih. Orang-orang kafir bulikan sudah ini kalah. Lalu sahabat nang di bawah gunung nih merabutakan harta nih, harta ghanimahnya, membawa harta perang tuh, membawa emas nang di bawah nih padanya hendak mengambil nih. Lalu pasukan yang di atas tadi, yang pemanah tadi melihat orang berabut di bawah, umpat dua turun. Padahal dipadahi Nabi sebelumnya jangan turun dahulu kecuali kita bujur-bujur menang, hanya boleh turun. Nah, rupanya kada menurut lawan Nabi nih, melihat orang pina berabut, umpat dua turun, nang pemanah nang hebat nih. Jadi musuh tuh jauh-jauh melihatnya, kada ada lagi orang di atas gunung. Bebulik pulang tadi musuh tadi, orang-orang kafir naiknya ke atas gunung tadi. Imbah naik napa ada dilemparinya di panahnya pasukan Islam ya, sampai Nabi nih jadi sahabat sayang ngelawan Nabi sidin terduduk lah, sahabat mengelulungi awak Nabi nih ditutupiakan oleh sahabat awak Nabi dengan awaknya, dengan tubuhnya. Jadi sahabat nang tekana saking sayang ngelawan Nabi. Jadi banyak meninggal ketika itu jelas. Nah karena ini kadang menuruti Nabi, Nabi jangan turunnya. Tapi akhirnya kaum muslimin menguasai, dan orang kafir lari juga. Artinya kalah juga orang kafir. Tapi tadi banyak orang Islam yang meninggal, itu benar aja lah. Nah jadi di ketika itu Nabi sidin luka, dan Sayyidah Fatimah tadi sidin mencari tikar daun.
Kemudian Sidin membakar, kan tikar tadi dibakar Sidin, dan menapali ia dengan habunya akan luka. Maka rapatlah luka tersebut dan berhentilah keluar darah dan hilang rasa sakitnya. Ya, ada kalalah tikar purun kan itu. Dibakar Sidin, ditutup ya kan, ampih keluar darah dan hilang sakit tadi. Maka alangkah mulia Sayyidah Fatimah daripada bermujahadah, artinya Sidin umpat berperang juga, dan keikhlasan yang benar, dan nampak kesabaran radhiyallahu anha pada menghadapi kejadian-kejadian yang besar. Kemudian beliau Sayyidah Fatimah dan adalah awal-awal atau pertama-tama barang yang sampai ke telinga Sayyidina Hasan ketika lahirnya adalah suara kakeknya. Jadi Sayyidah Fatimah tadi diceritakan Sidin bersuamikan Sayyidina Ali dan Sidin melahirkan anak Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kemudian setelah lahir Sayyidina Hasan, nah jadi Sayyidina Hasan itulah cucu Nabi yang mirip dengan Rasulullah dari atas nih badan Nabi nih, wajah Nabi. Jadi ketika Sayyidina Hasan lahir, nah Rasulullah mengazankan di telinganya, dan sebelum sempurna 2 tahun melahirkan Sayyidah Fatimah lagi akan saudaranya Sayyidina Husain. Maka gembira Rasulullah dengan 2 ini cucu yang mubarak, dan senang hati Rasulullah dengan keduanya, dan sungguh Allah yang Maha Pemurah menghendaki bahwa adalah zuriat Nabi Mustafa dari Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali dari anak keduanya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Setengah keistimewaan Sayyidah Fatimah Az-Zahra bahwa beliau adalah sepaling orang yang dikasihi daripada ahli Nabi, dan sepaling orang yang dapat bahagian di sisi ayahnya. Sehingga apabila Sayyidah Fatimah menghadap kepada Nabi, maka Nabi menghadapnya dengan penuh kegembiraan dan menemuinya dengan muka yang senyum dan dada yang lapang, dan mendudukkannya di sisinya seperti seorang kekasih terhadap kekasihnya. Artinya Sayyidah Fatimah tadi sangat dikasihi oleh Nabi. Walhasil keutamaan beliau sangatlah banyak. Sayyidah Fatimah Az-Zahra wafat pada malam Selasa 3 Ramadan tahun 11 daripada hijrah Nabi. Tahun 11 dari hijrah Nabi, jumlah umurnya 30 tahun. Jadi Rasulullah Sidin meninggal di tahun ke-10, kada lawas meninggal Sayyidah Fatimah lah. Jadi kada sampai setahun jaraknya ibah Nabi meninggal juga nih Sayyidah Fatimah. Ini biasanya kayak itu, bilanya nang kuitan meninggal, ada nang disayangi Sidin tungguin jangan kada lawas meninggal aja lah. Seperti Sayyidah Fatimah ini meninggal, Sidin kada lawas setelah Nabi meninggal kurang lebih setahun kada sampai lah. Jumlah umurnya Sayyidah Fatimah itu 30 tahun. Sidin meninggal umur 30 dan dimakamkan di Baqi'il Gharqad. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepadanya dan kepada kita.
amin ya rabbal alamin. Allahumma ansurna fatil wali alaiha wa amidana bil asrati allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidah Fatimah Az-Zahra waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala abihal amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca kitab fikih sedikitlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi ajmain. Qala al-musannif rahimahullah. Maka ketahui ujar Sidin daripada yang tersebut itu bahwasanya, kalau bacanya lah sebelumnya ini bermula bermula halaman 34. Telah berkata Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari, bermula qadar air, ukuran air yang wajib daripada tanah, yaitu barang yang mengarahkan ia akan air dan sampai ia dengan wasitah air, dengan perantara air kepada sekalian suku tempat yang dibasuh, sama ada dicampurkan air dengan tanah dahulu daripada menumpahkan dia atas yang dibasuh itu, yaitu terlebih utama supaya keluar daripada hilap. Ini menceritakan tentang membasuh najis yang berat, yaitu najis dari anjing babi. Nah itulah ngarannya najis mughalazah ngarannya. Misalnya piring dijilat oleh anjing, maka itu dibasuh 7 kali karena terperintah Nabi. Jadi berarti itu sampai 7 kali dibasuh karena ini najisnya bersangatan berat. Sekali dengan air bercampur tanah, 6 kali air yang biasa. Ukurannya Jasidin kayak apa? Mencampuri tadi banyu nang bercampur tanah tadi, yaitu nang supaya tadi banyu tadi karuh dan sampai ke seluruhnya piring tadilah. Nah, itu misalnya tadi segayung buat dia tanah atau seember. Ini cara membersihkannya nih. Jadi ngalih juga ada anjing lah. Syukur alhamdulillah kita kada beingu anjing. Nya ada orang yang beingu anjing. Nah, itu terpaksa bilanya inya menjilat piring, dibasuh piringnya. Kecuali khusus lah piringnya spesialnya. Ini biasanya anjing itu yang menjilatnya. Nah kayak apa juga yang batis dijilatnya lah. Nah paksa dibasuh juga. Atau nang kayak ini kita kada tahu kita misalnya nih kan baelang ke rumah kawannya pas bingung anjing, kita dibarinya wadai untuk makan dinya. Makannya sekalinya dipadahakannya itu jadi untuk tuh dijilat anjing tadi jar. Mah kita habis makan sebijian sudah. Kayak apa? Hanya dinya madahi untuk tepian dijilat anjing tadi jar. Misalnya nih kita habis makan sebijian untuk mah sudah. Kayak apa nih membersihkannya? Ya basuh untung kita lawan tanah lah basuhnya lah. Ya jagin gelah banyu biasa aja bakumur amun hendak banyu tanah sekali, tapi buang aja, jangan ditangkuk, jangan dimasukkan ke dalam parut misalnya. Jangan kalau misalnya jam minum banyu tanah, nah kepintaran kan dosa diminum. Paling dibasuh aja. Ini wadah lah itu amunnya dipadahinya, amunnya kada padah bang, kada apa kada tahu lah.
Ada pian anu di TV kan di HP orang bajual bakso payu benar pang lah sekalinya anu ada nang menakuni rupanya pian ini napa jadi payu benar anu resepnya napa nih jadi payu benar kepada ini jadi sidin aku beulah ini daging babi jadi daging babi. Nah, kenapa kasihnya pian hanya jawab pada aja sidin mulai bahari aku sudah cuman orang kada batakon, aku kada madahi sidin. Karena ikan batakon aku padahi sidin. Jadi ini kasihnya daging babi. Oh, nang itu kah harusnya pian ditulis di spanduk yang orang tahu. Jadi orang bilanya ini nang kafir silakan itu aman Islam tahunya kada singgahnya oh gitu kah ajar iya pian harus beulah harus dipadahkan itu kada boleh berdiam pian lalu mau ulah spanduk sidin bakso daging babi ya betulisan spanduknya bah di antara spanduk kada payu lagi sidin berjualan ada payu lagi ada kan nang sekong berdua sehari asalnya beratus sehari nih. Nah lalu sidin mengeluh apa sih kada payu lagi aku kada payu lagi saya berjualan kayak apa sih kada payu lagi aku berjualan. Nah itu Bang rupanya nang lancak duduk makan bakso tuh orang Islam aja rupanya lah. Inggih ada jadi sidin abut sidin kada payu lagi berjualan bakso imbah di antara sepanduk tadi. Nah itu Bang anunya harus kayak itu Bang lah. Tapi ada aja nang singgah ajanya. Jadi itu pas saja lah sekali ditakunin apa pian agama oh lain Islam agamanya cocok aja Bang lah. Jadi nang serta makan tuh kayak apa kada tahu kalau lah kada apa ya ada apa kalau misalnya di anu jar dibasuh jo parut juga lawan banyak tanah kada usah ada tepian anu di HP kan makanya lah. Nah ini jadi syukur alhamdulillah kita inilah setiap malam Senin bermaulidan. Jadi ini acara ini umum aja artinya siapa yang hendak hadir boleh aja. Nah, mudah-mudahan sama-sama sini ibadah. Mudahan kita ini luas rezeki lelah mudah-mudahan. Amalannya sudah kita padahkan selama amalannya masuk ke rumah ucapkan assalamualaikum mbah itu baca pulang assalamualaikum ya Rasulullah mbah itu baca qul huwallahu ahad sampai habis sekali aman hendak bagus 3 kali qul huwallahnya. Ada juga amalan orang solih memadahi bila kita habis sembahyang tuntung assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah lalu kita menyapu muka andak tangan kita di apa nih disusuk. Nah, kita baca surah Alam Nasrah sampai habis Alam Nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak sampai habis sembahyang fardu insyaallah itu diberi rezeki oleh Allah luas rezekinya. Itu amalan diberi guru juga. Membaca Yasin bagus itu baca Yasin itu bagus benar. Nya ada aja orang nang orang aliran lain Bang apa aja Yasin jadi baca jar kada ada kali nang lain aja nang lain kayak surah-surah lain katanya. Nah surah lain dibaca juga tapi Yasin dibaca juga. Jadi orang membaca amalan wiritan kita nih di hidup di dunia ini bawirid ada nang kita wirid ada nang kita kita gawi lah habis sembahyang kita bawirid wirid itu ada nang bacaan wirid itulah ada nang gawian seperti ke hadir di majelis ilmu nah ini wiritan juga wirid juga malam Senin hadir misalnya. Nah aku aja sampai ke mati hadir ini aku hendak
menuntut ilmu. Nah itu apa diberi pahala seperti mati syahid. Seandainya garing kada kawa turun, tapi hatinya niat menuntut ilmu kada ampi, maka meninggal misalnya lah, mati dalam keadaan mati syahid, lepas ajab kubur. Jadi wiritan tadi pahamkah kadakah, yang penting menggawi wiritan amalan lah. Jadi membaca Quran itu terbahagi dua. Ada membaca Quran itu secara qiraah. Qiraah itu artinya nang amalan nang rutin kita baca, Yasin, Jawaqatil, Tabarok, ada sehari-seharinya kita baca. Nah itu ngarannya qiraah, ngarannya artinya bacaan nang kita ulah wiritan. Surah-surah nang dianjurkan oleh Nabi membaca Yasin, Jawaqatil, Tabarok itu ada perintahnya, telah ada suruhan Nabi di situ. Ada juga nomor 2 tuh membaca Quran itu tilawah. Nah tilawah itu ya nang berurutan juz pertama, untung juz kedua sampai hatam. Nah itu tilawah ngarannya. Kedua-duanya kita laksanakan. Mudahan kita keluarga kita nih ketujuh membaca Al-Quran. Jadi tadi ada cerita orang ini, ada seseorang aulia Allah lah, wali Allah Ta'ala, sidin lewat di satu pekuburan, ada kuburan, sidin lewat situ. Sekalinya sidin mendengar di kubur tuh kayak bunyi kayak ada hendak orang keluar tenah, kayak ada bunyi hendak keluar, ada orang hendak keluar, bina bunyi nyaring bang, kada lawas keluar anjing yang kasih anjing ni lah anjing warna hirang keluar dari kubur, keluarnya bingung lah, rupanya menembus tanah tadi, keluar dari dalam tanah anjing. Lalu sidin tadi melihat orang wali tadi. Nah, jadi dengan izin Allah lah sidin pendiri anjing tadi. Artinya wahai anjing, ikam ini dari mana? Timbul keluar dari kubur nih. Di mana asal ikam? Lalu menjawab, "Hai anjing inilah." Artinya ulun ini dari dalam tanah. Ulun ini kiriman dari Allah Ta'ala untuk memakan si mayit dalam kubur ini. Nah, ulun ini gawinnya menyiksa dalam mayit dalam kubur ini. Itu gawin ulun. Lalu jaran wali tadi, bahkan apa jadi keluar pada kubur? Maka ditugasi menyiksa orang dalam kubur. Kenapa keluar dari kubur? Kenapa? Artinya tugas ini kada dilaksanakan. Nah, jerna anjing tadi artinya ulun ini keluar dikarenakan Allah Ta'ala mengirim malaikat nang memukul ka ulun. Jerna Allah Ta'ala mengirim malaikat memukuli ka ulun juga. Jadi ulun ini kada kawa dipukuli, ya keluar aja. Jadi siapa itu malaikat tadi? Itu kesannya amalan bacaan orang mengirimkan amalan Yasin yang dibacakan untuk ahli kubur itu, rupanya keluarganya mengirimi Yasin lah. Jadi rupanya keluarganya siapakah mengirimi bacaan Yasin. Nah, bacaan Yasin sendiri diulahkan oleh Allah Ta'ala malaikat memukuli lawan anjing tadi, anjingnya keluar. Nah itu pian fadilahnya itu ada dalam kitab. Jadi ya nah kita rencanakan bilanya ke kubur tuh baca Yasin, baca Yasin. Jadi orang di kubur itu nah dihilangkan oleh Allah ajabnya adalah. Dan kita juga nah membaca Yasin, Jawaqatil, Tabarok diamalakannya itu dalam kubur karena Allah Ta'ala mengulahkan itu karena malaikat
nang dari pahala yasin nang dibacanya tuh nah itu kan mengawaninya dalam kubur dan nang hendak menyakiti ini kada jadi. Nah mudah-mudahan lah selamat kita nih dalam kubur, selamat sampai ke akhirat masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi tadi diceritakan cara membasuhnya itu dengan tanah sekali dahulu daripada menumpahkan di atas yang dibasuh itu, yaitu terlebih utama supaya keluar daripada hilap atau dicampurkan keduanya, kemudian daripada menumpahkan salah satu daripada keduanya atas tempat yang dibasuh. Demikianlah hasil dalam kitab yang tersebut dan kitab Tuhfah. Maka ketahui daripada yang tersebut itu, nah sejakalah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkah guru-guru kita, Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita di masa yang lalu, memanjangkan umur kita dalam sehat walafiat serta memenuhi dalam kebaikan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala meluaskan rezeki kita yang halal, yang barakah, yang akan menjadikan kita orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan Allah menutup umur kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sirri Nabi wa ali Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Salam.